o jorao human rights and constitutional rights of Tiprasas denied for decades. O topic no twi kok sana bagwi dangsao kobogo chini Dhalai district ni President borom gwnang Ratish Tripura no. Chwng jotono chini pal baksa khe chini sir Ratish Tripura ni bai bahaino bini bai pal khe yapha khorop lainai. Tini 2 bosor pore Tipra Mothani plenary session ni tini second session no puilano chini jothoni khachuksa, Tiprasani khachuksa, chini valuable bubagra, bono ang khulumung yapharo. Moncho o achukjak, achukthai achukjak, Tiprasa muktini bagwi chati wngwi bwchajak chini borom gwnang President B K Rangkholni netritwe chini Sobhapoti Mondoli, Honorable Opposition, Leader of Opposition, Sir Animesh Debbarma, ebong bini loge MLA song, Honorable MLA song, TTAADC ni Chairman, CEM, borom gwnang CEM, tai MDC song, EM song jotono hambai janogo, taibo hambai janogo, respected delegates jara tini phai manjak phainai borok thono. Ani sarorik bisi bethaiya, aboni bai ang chikonte barate khe koyekta kok sanai. Ano je trophy sajakmani abo wngkha human rights tai chini constitution je right twi abo twi kok sanani bagwi. Manob jati shrestho jati. Prithibini buke chini je jati Tiprasa jati, 5500 bosor i Tiprasani bini je dynasty tongo, Japanni poroborti khe chini Tripura. Tabukbo mokol muktwi kabwi tongo chini borokrok. Tabuk twini ojang par chini ha kwrwikha borok Banglani Khagrasori, Pansuri, Rangamatini oddek ongso, Sylhet district ni kisu ongso twiwi tabukbo chini borokrok tongo. Borokbo kha yogo, chini raja maharajano khulumo borok, mwtai hai pujiyo borok. Ek kale Tripura rajyo tongmani borok, tabuk chini kwchalo thangkha, chwngbai kagwi ma thangkha borok. Kajei chini je somaj, chini jati, chini ei obosthani mul karon tamba? Manob jati, manobadhikar longhito wngkha. Aboni bagwi nijini odhikar, sikha, samajik, orthonitik, rajonitik odhikar, somosto odhikar chini yakni kamai thangkha. Aboni bagwi tini choba, chini je sangbidhanik odhikar twiwi chwng tini choba ebong andolon chwng ma khailio. Choba ebong andolon khainani thandani kwbangma chini borok yago kwmai thangkha, chwng jotono taising saka. Chini Gori Shankar Reang chini takhuk okra bo kaham kaino aro brief khai sai thangkha. Chwng sio, sara Bharat borsho jodi nana bhasha, nana mot, nana poridan, bibidher majhe ei moha miloner Bharotborsho jodi hoye thake, tahole ani Tripura rajyo, Tiprasano bad rwgwi kuno din songhoti wngmaya. Je songhotini kok swijak tongo, nichoi ani Tripura rajyo, chikon Tripura rajyo phano ani Tiprasani kok ma tongo, jekhate chini borok rokni kok tongo, raja, maharaja aro chini itihas purbo purushni laibuma chini tongo. Kajei takhuk bukhuk song, ei je manob odhikar longhon wngmani pore, sangbidhanik odhikar chini khorbo wngkha, odhikar kwrwikha. Chwng jotono sio abo 1984 son jokhon Tripura Sixth Schedule Autonomous District Council chalu wngphuo Nripen Chakraborty totkalin mukhyamantri kok thaisa samani tongo aro. আমরা বাঙালি যখন জোরদার আন্দোলন খাই, যখন সংখ্যা এডিসিকে ওই গোমতী নদীর জলে ভাসিয়ে দিতে হবে, এই এডিসি আমরা গঠন হতে দেব না, যখন saphuru tamo saba Nripen Chakraborty, আলমারিটা ওদেরকে দিয়ে দিয়েছি, কিন্তু চাবিটা আমার হাতে রেখে দিয়েছি। Tinini jorago chwng tini abono chwng bujikha. ADC ni matro 2%, budget ni matro 2% odhikar chini ADC. Almari bongni chwng yaphari rwkha, chabi khe bongni yago tongkha tabuk. Orthonitik je bandar, orthonitik je khomota, jotho boni yago tongkha, chini yago tabuk kwrwi. Ei je Nripen Chakraborty ni sudik buji samani kok, tabuk hare hare chwng ter manwi tongkha. Aboni bagwi Jela Porishod no kasonini bagwi jebhabe chokranto khaijakha, chini Tiprasarokno dongso khainani jebhabe chesta chalokjakha aphuru, abo sajakha, dangano uskei rinani bagwi Nripen Chakraborty ekta ukti khaimani tongo, "আমি যদি উপজাতি হতাম, তাহলে আমিও উগ্রপন্থী হতাম।" Ahai khe montobyo khaiwi, tabuk ek kale chini Tiprasa boltei ugroponthi hisebe porichito wngkha. Kwbangma chwrai thwi thangkha, kwbangma krishok, shromik, jumia krishok chini thwikha. Fake encounter. Hoku twisa, ani hoku twisa khoroksa pas sontaner jonok bupha butharjakha. Police ni guli bai butharjakha, abo thai kwbangma sodor elaka o kwbangma butharjakha, abo thai kwbangma Tripura rajyo butharjakha. Human violence chongwi thangkha, manob odhikar kwrwikha, chini borokno swi moso khai khe kok koi butharjakha. Chini porichoy ekmatro Tiprasa ugroponthir dol, এরা উগ্রপন্থীর দল, পাহাড় থেকে ছুটে এসেছে ত্রিপুরা আগরতলায়, chwng Agartala phaimaliya, Agartala kaimaliya, chwng abotwi poristiti chini bwskang phai sokpaikha. Mokol muktwi kalaiya andolon choba khaimani 1984 sal, 84 salo June, July mase musuk wak bujak twi khai bujakkha, 14 din police remand tonjakha, ekmatro jatino hamjakmani bagwi. Dophani chobani andolonno, TSF ni andolon, TUJS ni andolon karak khainani bagwi aphuru chwng hai khe kosto ma khaikha. Abo thai kwbangma neta leaders rok chwng jail khana hoite arombo khaiwi koto jaga ma thangkha. Shraddheyo chini Harinath Debbarma, tak bachini dara Sorol Podo Jamatia, 1980 sal June-er danga wngkha khe borok Shillong-o thangkha. Shillong-ni kiphilwi Kinacharan Reang somjai rwkha ano, ses porjonto borokno safeguard rwnani thangtani kotobar police theke nirjatito wngkha, CRP, BSF theke. Ahe phano ani jatini mwthangnini bagwi srai srai khai bwkha saraikha, 1984 sal 23 tarik August, jokhon Sosto Toposil mutabek The Tripura Autonomous District Council Parliament-o Songbidan Songsodhon khai jokhon bill pass wngkha, abo khe bwkha sarai sarai wngkha, eto din dukho kosto porishrom khaimani phaikha tabuk. Abo sakni kok ma samani kok se, amo tahai kwbangma jokhon choba andolon Greater Tipraland manani bagwi chwng tini choba khainai, Greater Tipraland jokhon mankha hingkhai somosto dukho kosto jontrona joto chwng pogwi thanai. Aboni bagwi Greater Tipraland chini nango, abono sobche mul chini bithi. Chwng nungkha bwla abo andolonni bibhinno side, bibhinno dik je nungkha. CAB andolon khailaikha. 2017 sal 8 tarik February, prakton CEM Budhu Kumar Debbarma bo sakki tongo, jebabe musuk bujak tai bujak laikha chwng monugo. Tabuk bisma lori rwmaliya, godona hai khaimaliya, ai khe bujakha. Tamoni bagwi CAB no protect chwng ma khainai. CAB andolon no chwng kwrak bono protect khainani bai choba ma khailainai. Poroborti Bubagrani netritwe jokhono human violence wngkha, Tripura rajyo bini odhikar kwrwikha Tiprasani, aphano Bubagra phaikha, poila jati ulo party, abono slogan, abono human violence wngmani protirod khainani bagwi je slogan tisakha, abo wngkha poila jati ulo party chwng thangnani nangnai, Tiprasa thangnani nangnai. Ei Khumulwng, Kalyanpur, Ompinagar, Omorpur, Hoku Twisa, hajar hajar lokho lokho borokni jonosomudro tamo bubagra, chini bubagrano chwng logi ma rwnai, bubagrano chwngno phiyoknai. Chwrai phuo ekta slok poriman tongo. Pita sorgo, pita dhormo, pita hi poromo topo. Pitari prityamaponne sorbo debanta priyate. Bupha jodi sontusto wngkhai de sorgoni debota bo sontusto wngo. Tabuk Tiprasa joto thansa wngwi bubagrano chwng sontusto ma khainai. Bubagrano khulum ma khulumnai. Bubagra age baro, hum tumhara saath hai, chwng bini loge tongnai. Tiprasa thansa wngwi chwng ma phunuknai. Tobei tini Greater Tipraland phainai. Greater Tipraland phainani hingkai thwi ma rwnai. Greater Tipraland phainani hingkai chobano kwrak khai chwng ma twlangnai. Abono chini human rights ni violence nongmani, abono chwng protibad wngnai, chini je sangbidhanik odhikar, manjanai je khomota, abono chini shoktikari chwng aphuru chwng thik wngnai. Aboni bagwi phaidi takhuk bukhuk song, i plenary session theke chwng jotono kwrak wngwi bwchalaina, pahare, kondore, game, gonje, jekhane sekhane Greater Tipraland no tugwi chwng taibo choba chango bwchango ri khai chwng nokhorlainai. Ang khub proud, chwng khusi wngo, bubagrano hambai ma janogo. Chini 48 Koromsorani MLA bidhayok bini kisa kok sanani muchugo bini bagwi. Bidhan Sabha bwsakwi jokhon ekta jokhon kok saka, khub khusi wngkha, atmo sontusto wngkha, he ekjon khoroksa, ekjon upojukto MLA hisabe chwng mankha. Emon bhabe ekta sobcheye chwrai bisingtwi emon bhabe naithok khai bini je gothonmulok alochona Bidhan Sabha bo je narwkkha, abo khub proshongsoniyo ebong bhobishote bo taibo kwrak khai kok sama tong wngthuk. Ebong abono naio dopha jati, abono naio bubagra, abono naio je omo tahai borok leaders, omo tahai borok MLA gore kasatuk, jahate ani dopha protect wngnai, ani choba jahate kwrak wngnai, aboni bagwi bwskango dino taibo kwrak choba andolon chwng jotono ongsodar ongdi hinwi jotono khulumwi kobogwi jotono. যেখানে দেখিবে ছাই, উড়াইয়া রাখিবে তাই, পাইলে পাইতে পারো অমূল্য রতন। Sixth Schedule manphunbo chwng obono ma salaimani. Tabuk Greater Tipraland sangbidhano swijak tongo. Sangbidhano 2 ebong 3 dhara swijak tongo. Chini kuno kirijaknai kwrwi, kuno lachijaknai kwrwi. আমার অধিকার আমি চাই, এতে আমি কাউকে লজ্জা করব না, কাউকে আমি kiriya chwng kaisano bo chini odhikar manani bagwi Greater Tipraland last chini fight wngnai Greater Tipraland manani bagwi jotono thupcha ongdi hinwi sagwi ani chikonte kok arono mwthaka, jotono khulumkha. Greater Tipraland dakti manthuk, bubagra ayuk lokthuk, Tipra Motha long live.